pequeño barco pirata está navegando. ¡Hey, hey, hey! Sobre las olas te esperan tesoros para disfrutar. Las gaviotas volaban alto en el cielo y los delfines saltaban del agua cercana. El barco pirata se alejó entre fuertes vítores. Las banderas ondeaban orgullosas bajo el sol brillante. El capitán gritó: "Me espera la aventura". Las balas de cañón se hincharon y las velas ondearon ampliamente. Los piratas se rieron a carcajadas. Por todos lados el océano brillaba con un brillo plateado. El pequeño barco bailaba como un sueño feliz. Cofres del tesoro les esperaban en una isla lejana, brillando intensamente bajo la estrella vespertina. Los amigos en cubierta agitaron sus sombreros alegremente, nadando juntos desde la mañana hasta la tarde. ¡Hey, hey, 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 hey! Resonó el viento. El barco pirata navegaba con audacia y tranquilidad. Cada viaje tiraba alegría y diversión. El pequeño barco pirata es amado en todo el mundo. Este cerdito era dueño de una pizzería. El relleno voló por todas partes sin parar. El queso se estiró hacia arriba y la masa se envolvió a su alrededor. Los tomates y las aceitunas cayeron al suelo. Los amigos llegaron para ayudar a limpiar el desastre. Por cierto, las salsas están salpicadas por todos lados. El vapor salía de los hornos con un fuerte silbido. Cada pizza estaba deliciosamente tierna y temblorosa. Finalmente se rieron de la escena descuidada. Probé todas las pizzas y estaban absolutamente deliciosas. Ahora cada día de pizza es un capricho divertido y lúdico. Este cerdito cocina desde la mañana hasta la noche. Patcake horneó un pastel maravilloso. Las chispas de brillantina mágicas lo hicieron brillar. Los pasteles volaron rápidamente a lo largo de la pista de carreras. Los cupcakes y pasteles continuaron regresando a toda prisa. Los amigos corrieron a atrapar las golosinas voladoras. La risa se produjo de una manera juguetona y diplomática. El chocolate y el glaseado volaron por el aire. Todos se unieron felizmente a la diversión general. Por fin la panadería estaba radiante de alegría. Todos los dulces han sido entregados de forma segura y se encuentran cerca. Ahora cada competición de repostería es pura diversión. Las carreras de patacake se realizan desde la mañana hasta la tarde. El pequeño tractor estornudo, estornudo, estornudo.
arando los campos con alegría y entusiasmo. El barro chapoteaba suavemente bajo las ruedas. El tractor trabajó duro en todas las áreas. El granjero saludó a un tractor que pasaba. Chu, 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 bajo el cielo soleado. Los animales se asomaban desde el granero y el cobertizo. La gente mira con curiosidad el tractor y lo observa. Los fardos de heno rodaron y las vallas se sacudieron. El pequeño tractor seguía cada curva. Las semillas se plantaron en filas iguales. Riegue abundantemente para garantizar que cada planta crezca bien. Cada día en la granja está lleno de alegría. Soplo, soplo, soplo desde la mañana hasta la noche. Todos los amigos aplaudieron con alegría cuando el tractor comenzó a girar. Me divertí mucho trabajando en el proyecto Tiny Tractor. Happy Cupcake dijo: ñam, ñam, ñam. El glaseado y las chispas de encima son muy esponjosos. Los niños se reunieron sonriendo ampliamente. El cupcake estaba listo para ser mordido con alegría. Un dulce capricho decorado con cerezas y chocolate. Todos aplaudieron y obsequiaron a todos con un delicioso regalo. Los trozos crujieron y el glaseado se encogió. Fue un verdadero placer comer este pastel. La Magdalena se rió mientras rodaba en el plato. Fue genial compartir con amigos. Cada snack está lleno de alegría. Delicioso de la mañana a la noche. Los caramelos y el glaseado se arremolinaban bajo el sol. Happy Cupcake sonrió a todos. Hay dulzura y alegría en el aire. El cupcake esparce amor por todas partes. La pequeña araña subió la colina, se deslizó audazmente a través de túneles y fuentes. Al pasar la ola, el agua se disparó en todas direcciones. Se deslizó tan rápido que se sintió increíblemente valiente. Los toboganes giraban bruscamente hacia la izquierda y las fuentes salpicaban el aire. La pequeña araña nunca se movió, saltó charcos y esquivó grandes salpicaduras. Cada escape le hacía apresurarse y brillar. Los niños saludaron al pequeño héroe con aplausos. Se arremolinaba y brillaba en su flujo acuático. Finalmente llegó al final de la piscina blanda. Ola tras ola, con una curva juguetona. Hoy en día cada parque acuático es un lugar emocionante y encantador. La pequeña araña corre desde la mañana hasta la tarde. Pequeño abejorro zumbó, volando entre flores con miel para despegar. El polen se pegó suavemente a las alas esponjosas, encantada con todo lo bonito. La luz del sol iluminó
los pétalos, el abejorro ronroneó de puro deleite. Los amigos lo vieron volar por el aire, recogiendo néctar con tanto cuidado. Las flores asintieron balanzándose ligeramente. Un pequeño abejorro iluminó este día. Cada jardín está lleno de alegría. Aquí se oyen ruidos por todas partes. La miel fue creada para que todos pudieran probarla, moviéndose con agilidad y tranquilidad. El pequeño Bumblebee trabaja y juega. Traemos alegría en los días soleados. María tenía un corderito blanco. Salieron corriendo a la calle, hacia la nieve brillante. Los copos de nieve caían suavemente sobre sombreros y zapatos. María rió a carcajadas y el cordero rió también. Hicieron un muñeco de nieve con nariz de zanahoria. Luego rodaron por las laderas donde se formaron bancos de nieve. Los carámbanos brillaban a lo largo de los árboles. El viento susurraba secretos con una brisa fría. Las bolas de nieve volaron en una pelea divertida. El cordero saltó alto bajo la luz brillante. Finalmente descansaron en una colina nevada. María abrazó a su cordero y el mundo quedó en silencio. Ahora cada día de nieve es una delicia mágica. María y su cordero juegan desde la mañana hasta la tarde. El pequeño búho ululó, sentado en las ramas y disfrutando de la acogedora vista. La luz de la luna iluminaba las suaves plumas. El búho parpadeó lentamente desde arriba. En el silencio de la noche las hojas crujían suavemente. El búho ululó de puro deleite. Los amigos que estaban cerca observaban desde un árbol. El búho parpadeó feliz y deleitándose. Los ululatos se oían silenciosamente en el claro del bosque. Las aventuras nocturnas se desarrollaban silenciosamente ante mis ojos. Cada rama del árbol es una delicia soñolienta. Desde la tarde hasta la noche, el búho extendió sus alas y parpadeó nuevamente, listo para descansar en un núcleo hueco. Sueños de vuelo llenaron el cielo. El búho ululó una canción de cuna. El pequeño cohete voló rápidamente hacia arriba y hacia arriba, corriendo a través de las nubes con una ola de fuego. Las estrellas brillaban intensamente en el profundo cielo nocturno. El cohete se elevó rápidamente. Los planetas y las lunas pasaban rápidamente a su lado. Un pequeño cohete está corriendo
espacial. Los compañeros astronautas saludaron desde la estación espacial, mirando el cohete con genuina alegría. Los motores rugieron fuertemente, produciendo un rugido potente. El pequeño cohete despegó sin tocar el suelo. Cada lanzamiento es un acontecimiento emocionante y alegre. Levántate, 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 desde la mañana hasta la noche. Cometas y asteroides bailaron juntos. El cohete cantó una canción de vuelo rápido. Regresamos a la Tierra sanos y salvos. El viaje de Timmy Rocket es realmente impresionante. El puente de Londres crujió bajo la luz de la luna. Los trabajadores llegaron con linternas muy brillantes. Los cables y vigas necesitaban una reparación urgente para garantizar que el puente funcione durante mucho tiempo y de forma segura. Los instrumentos sonaban suavemente, subiendo cada vez más alto. Las estrellas centelleaban suavemente en el cielo nocturno. Los barcos navegaban hacia abajo sin ningún temor, mientras el equipo de reparación trabajaba sin ningún entusiasmo. Finalmente el puente se hizo alto y fuerte. Todas las conexiones estaban alineadas, nada salió mal. La gente se saludaba desde lejos y desde cerca. El puente estaba seguro y bien iluminado. Ahora cada misión nocturna termina con un acontecimiento alegre. El puente de Londres se alza majestuoso desde la mañana hasta la tarde. La pequeña señorita Muffet estaba sentada en su banco. Una araña amigable llegó con un buffet. Sirvieron té desde una pequeña tetera de cristal. Disfruté de galletas y pasteles en un lugar maravilloso. La araña llevaba un lazo y un pequeño sombrero. La señorita Muffet se rió, es muy divertido, imagínate. Hablaron de las nubes y las estrellas en el cielo. Tomaron un sorbo de té caliente y agitaron sus patas en señal de saludo. Los pastelitos flotaban en el dulce arroyo. Se rieron juntos como si estuvieran en un sueño. La luz del sol brillaba sobre la alfombra de té. Hasta las hormigas vinieron a ver dónde estaban sentadas. La fiesta finalmente terminó en júbilo. La señorita Muffet saludó a su querida amiga araña. Ahora cada fiesta de té se ha vuelto mágica y dulce. Se reúnen nuevamente para tomar una merienda y disfrutar de algunas golosinas. Rema, rema, rema tu bote por el sinuoso río, resolviendo rompecabezas juntos como en un sueño. Aparecieron piedras bloqueando el camino. El giro de los remos los hizo balancearse. Los pájaros en el cielo dejaron pistas, ayudando a los amigos a
deseo de ir al río. Cada pequeño desafío les ayudó a liberar su potencial. Ahora cada paseo por el río está lleno de placer. Reman y resuelven rompecabezas desde la mañana hasta la tarde. El viejo McDonald tenía una granja de nueva generación y también robots, drones y tractores. Las vacas fueron equipadas con sensores que mugían, acompañados de una señal sonora. Y las gallinas viajaban en patinetas, en filas ordenadas en lo profundo del interior. Los tractores pasaban a toda velocidad y los láseres eran increíblemente brillantes. Cultivo de verduras y frutas bajo la suave luz del sol. Los drones volaban sobre nuestras cabezas, regando las plantas. El viejo McDonald los animó mientras bailaban. Los cerdos usaban cascos para jugar en el barro y las ovejas tenían pequeñas pantallas con púas esponjosas. Los amigos vinieron a ver esta sorpresa tecnológica, mirando con los ojos bien abiertos, con admiración. Finalmente la granja brilló en todo su esplendor. Todo ocurrió como por arte de magia. Ahora cada día es un placer futurista. La granja o el McDonald's se ve increíble por la noche. La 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 la. El tambor mágico hizo un sonido bang bang bang. Un timbre fuerte y alegre resonó por los pasillos. Los niños caminaron en una alegre fila, siguiendo los ritmos divinos. Las manos aplaudían con cada ritmo, con alegría. Los pies marcan el ritmo de la música. Las baquetas revoloteaban sobre el parche del tambor, llenando el aire con música que se esparce por todas partes. Cada nota trajo risas y alegría a los amigos. El sonido del tambor mágico se podía escuchar de lejos y de cerca. Los bateristas giraban y tocaban alegremente los tambores. Bang, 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 desde la mañana hasta la noche, canciones alegres llenaron el aire brillante. La música del tambor mágico se escuchaba por todas partes. El delfín bebé saltó, chapoteó, chapoteó, chapoteó sobre las olas con un tirón juguetón. La luz del sol brillaba sobre el mar centelleante. El pequeño delfín giraba muy felizmente. Los peces pasaron rápidamente, brillando con colores intensos. El delfín chilló de puro deleite. El agua se esparció por el aire mientras la embarcación volcaba, creando pequeñas ondas por todo el suelo. Los amigos se saludaron en voz alta desde la orilla arenosa. El pequeño delfín saltó de nuevo y dio unos cuantos saltos más. Las gaviotas en el cielo comenzaron a ganar una alegre melodía, saltando y chapoteando bajo la luna. Cada salto es un placer acuático. Chapoteo, chapoteo, chapoteo desde la mañana hasta la noche. Las aventuras en el mar son muy interesantes de ver. El pequeño delfín nada tan felizmente. Yankee Doodle
Poodle creó un juguete que era absolutamente brillante. Los engranajes y las ruedas eran girados por su mano. El suelo estaba lleno de cohetes y globos. Los niños se alegraron cuando se abrió la puerta. Presionó el botón y el juguete comenzó a girar. Las chispas volaron silenciosamente, apenas audibles. Los amigos se unieron para probar cada invento. Risas y gritos, determinación total. Finalmente los jueces aplaudieron y sonrieron. El juguete del equipo de los Yankees ganó un premio. ¡Fue increíble! Ahora cada competición está llena de alegría. Yankee Doodle está ocupado inventando desde la mañana hasta la noche. El pequeño arco iris hiló, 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 hiló. Los colores brillantes brillaban formando un entretejido lúdico. Rojo, azul y amarillo bailan alrededor. El arco iris brillaba sin ninguna restricción. Los niños aplaudieron mientras los colores comenzaron a oscilar. El arco iris giraba alegremente a través del claro. La luz del sol se reflejaba en cada sombra. El arco iris se arremolinaba pintando el cielo de azul. Las nubes frotaban suavemente como si se deslizaran por el cielo. El pequeño arco iris estaba dando vueltas con sus amigos. Cada giro trae alegría y diversión. Girando, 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 ecos lejanos y cercanos. Desde la mañana hasta la tarde los colores brillaron en la danza. El arco iris brillaba con puro deleite. Magia en cada giro de la trama. El pequeño arco iris entristeció al mundo entero. El mono descarado se balanzaba, oh, oh, saltando de rama en rama de la risa. Su cola se aferró con fuerza mientras se movía entre los árboles. El mono jugaba libremente con el viento. Los amigos se rieron mientras observaban estas divertidas travesuras. El mono se balanceaba rápidamente, realizando volteretas y patadas. Durante un juego divertido lanzaron plátanos. El mono los atrapó gritando su nombre. Cada día en la selva está lleno de alegría. Oh, desde la mañana hasta la tarde, las vides se balanceaban ligeramente mientras el mono las hacía girar. Risas y juegos bajo el sol. Todos los amigos se unen al alegre regocijo. El mono gira felizmente sobre sí mismo. Polly puso la tetera en la estufa, agua hirviendo tejida a partir de su secreción. Las hojas de té bailaron mientras ella vertía la bebida. La habitación estaba llena de aromas mágicos. Los amigos se reunieron sosteniendo tazas en sus manos. El misterio me envolvió como un hechizo majestuoso. Patrones de estrellas y lunas similares a vapor. Los silbatos silbaban suavemente,
melodías mágicas. Finalmente tomaron un sorbo y resolvieron la pista. Sonriendo disfruté de los brillantes aromas. Ahora cada fiesta de té es un placer lúdico. Voy y teje secretos desde la mañana hasta la noche. María tenía un corderito blanco, salieron corriendo a la calle. Hacia la nieve brillante, los copos de nieve caían suavemente sobre sombreros y zapatos. María rió a carcajadas y el cordero rió también. Hicieron un muñeco de nieve con nariz de zanahoria. Luego rodaron por las laderas donde se formaron bancos de nieve. Los carámbanos brillaban a lo largo de los árboles. El viento susurraba secretos con una brisa fría. Las bolas de nieve volaron en una pelea divertida. El cordero saltó alto bajo la luz brillante. Finalmente descansaron en una colina nevada. María abrazó a su cordero y el mundo quedó en silencio. Ahora cada día de nieve es una delicia mágica. María y su cordero juegan desde la mañana hasta la tarde. El pequeño búho ululó, sentado en las ramas y disfrutando de la acogedora vista. La luz de la luna iluminaba las suaves plumas. El búho parpadeó lentamente desde arriba. En el silencio de la noche las hojas crujían suavemente. El búho ululó de puro deleite. Los amigos que estaban cerca observaban desde un árbol. El búho parpadeó feliz y deleitándose. Los ululatos se oían silenciosamente en el claro del bosque. Las aventuras nocturnas se desarrollaban silenciosamente ante mis ojos. Cada rama del árbol es una delicia soñolienta. Desde la tarde hasta la noche, el búho extendió sus alas y parpadeó nuevamente, listo para descansar en un núcleo hueco. Sueños de vuelo llenaron el cielo. El búho ululó una canción de cuna.